amang inang nahinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Mono didok nian marlas ni roha, apalagi di bagasa tikyon, terlumobi man di kenyataan, nata adopi di bagasan hasyanganon, pola do mabahin hita mabiar, jala dang sonang, manang tu dia pe mangalaka, manang ahape taulahon, manang tu dia pe ita lahon. Alani namasa sinoengon gabe tabba mapojok ni pikiran, molo dihalak na diba. Apalagi sipata dihamu aka manginang ni jahama aka isi pesan-pesan ni WA nagudangan sian sudi pesan-pesan na di WA on dang nagabe lahom mangalehon sada pakirimon manang mangalehon sada semangat ale las ugudang do laho pabiar-biarhon. Ya, itu dah masa. Jala dang tartagam hita go don waeng aka berita hoax taringot ni nama saum. Ya, berita nama bahen mabiar rohani jalma. Alaniaha boy hita mabiar ala memang dang taboto buharo sa sitong na terjadi. Jala dang taboto aharo na masa na niado pandi akadongan. Jala na ubiar hita memang dang adong dope jupang akapade bisok mana akapangubati di bagasan portibyon na gabi ubat dia kapasien na hona positif virus COVID-19 na masa di bagasan hasya naman. Alay di hawa kami ng sonari talupahom majo COVID-19 talupahom majo koronaon nangpe ikut adupata na masa di bagasan tikyon marhite-hite na majamot diri standby stand di bagasan bagas tabe jala dang meret manang tu dia. Ya, alai di bagasan tikyon tahalupahom majoy aka berita-berita taringok tu COVID-19. Nueng taida maamang inang hata nauli berita nauli nagabe ojahan di ngolukta di bagasan minggu sadarion ima berita lasiroha na marharuan sian Tuhata Yesus Kristus ala ditiki masa-masa naing manaon ala ni aka dosa-dosata dison boy dohonon dihamu kamanginang ya ditomu-tomu jolma nasida ditomu-tomu jolma Tuhan Yesus dinang bongot ibana tuluat Jerusalem nama dok Hosiana pinasupasuma naro marhite guar ni Tuhani raja ni Israel jala suri halak natorop nama nomu-nomu ibana di si ya membuat aka mare-mare ima song dalam nasida manomu-nomu Tuhan Yesus uhud majohon Hosiana. Biasana molorosa da pejabat ditomu-tomu do idenggan ate biasana molo marpesta ni huria mak huriata ya pesta gutilom mai ya pesta pembangunan mai manang pesta jubileum mai molo niudang pejabat pasti dipersiapkan doaka taringok tu harorona ditomu-tomu do marhite-hite kesiapan na matang dohok sudi akka namasa taringok tu nama nomu nasida. Adong biasana red carpet, ya. Adong do biasana menambut, biasana molo dihuriantah KBP na posobulung manang remaja do dipinake, manang akayana kota sikola minggu marhite-hite tortor, manomonobu harorodi pejabat asa disima bongot nasida di bagasan ulauni las disambuk ma akka ruas ni huria tarlumobi ma akka parhalado
ni huria di bagasan ulau ni. Wajar doi. Jala biasa doi. Di hamaka magina. Alai luar biasa do haroro ni Yesus ditiki bongo ibarat tu Jerusalem. Isa manomu ibana ima akajol mana mabege saluhuna nasa mabinahin ni Tuhan Yesus. Akan mangida, akan mangulahon, jalan nau godang akan simpati ditaringot akan naniulan di Tuhan Yesus. Jala yakin doa, marhite-hite tafsiran akan manomu Yesus. Kebanyakan dari mereka adalah yang merasa mereka ketika melihat Yesus ada sebuah wah hebat. Ima simpatik nasida manggida Yesus. Ido makana ditiki naing tersilang Yesus merbalik doa kana manomo ibanai gabe majehel ibana. Itu persoalan. Kan? Nama nomu ibana yang di Jerusalem ugodangamai napa jeheon ibana ditiki neng tersilang Yesus. Alania ala memang diripu aka gudang jolma nama nomu Yesus di hati ai Roma sadaraja nalaho paluahon nasida sian nasa aka otoriter ni halak Romawi ditiki di donagabi sihol nasida muncul sadaraja. Pas momennya dianggap nasida do Yesus si adalah sebagai raja nabui baluahon akka napugus akan natarhurung marhite-hite akka pangalahon ni halak Rom di hati. Itu makara dang pola herak kita di ayat di bidu 10 daun ayat 12 satu ayat 10 sia. Di tomu-tomu Yesus si marhite-hite akka mare-mare. Di parade nasida dalan ni Yesus si. Alai dang di moto nasida huaso do harajaon na binoan ni Yesus si dada huaso do harajaon ni haportibion tarida doi ditiki Yesus ro manopot luar Jerusalem na ni tomu-tomu akka jolma di si. Alai marhite-hite sada halode do nani hudulan na dak sada hoda halode keledai kalau keledai atong hewan yang ditunggangi tapi tidak sekuat daripada seekor kuda ya. Jadi molo biasana molo halak na manunggangi halode halak na orang biasa-biasa deh. Ya, keturunan manang boy dohonon ni generasi ni halak na lemah doy. Ale mola marhite hoda biasana raja. Dan itu ulu balang. Nah itu serdadu akan terhormat do akan asing. Ya. Ale mola marhite halode sasitong nasian haportibion. Dang di pareto ko jolma molo hudul di bagasan halode alai di somma tarida takas marhide turpukon naing patadahoni Yesus harorona dang nalaho paluahon bangsoi sian otoriter ni halak Rom ale ubaga siani haroroni Tuhan Yesus imanallahu paluahon sudi saluhun na jolma sian nasa akadosa sian nasa hatahutan sian nasa hapogoson sian nakana terhurung akan namarsahid dohon aka naso adong parto dionda di sido haroro di Yesus ido makana marhite naro Yesus tulua Jerusalem nama kuduli sada halode ibana dalam nasidan wai laho patuduhon hinalabok ni Tuhan Yesus
hinalabok ni Tuhan Yesus laho mangarahon saluhut na jolma unang manian. Tangi unang manian marhite-hite na manomo-nomo Jesusi na mabahin akamare-mare na sida las madok Hosiana pinasupaso na ro marhite guari Tuhani Raja ni Israel didok Jesus niyan diulahom na manomo-nomo Jesusi sa tu akhir ningoluna manang aha penamasa ikodo ditomu-tomu Jesusi naro paluahon ibana. Idoman na dihawak kadongan na dihalongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Di son boy mata ida songon dia do respon ni akajol madisi. Na parjolo respon ni jol madisi ima na parsidohon na sida na majakon Jesusi. Na manomono omo Jesusi di bagasan na siroha. Ala takas tidak nasida odor raja na naing paluahon nasida. Ayo. Na paduahon adong do jolma ima halak parise. Memang mau halak pariseon saat tu bagasa tikion tang porsia nasida di hararoni Tuhan Yesus. Dang porsia nasida di hamamati ni Tuhan Yesus. Jala sempando di bagasan sejarah mana di bagasan Bibil tapi bahwasanya kebangkitan Tuhan Yesus mereka juga membohongi publik ya dengan mengatakan bahwa mayat Yesus itu dicuri ya gitu. Itu makanya disogok nasida do aka sordadu nama jaga pitu ni tanomani ya. Imana dua hal lagi. Dan orang Farisi mereka selain tidak percaya mereka juga mengatakan bahwa semua apa yang mereka lakukan tidak berhasil karena mereka melihat bahwa banyak pengikut Yesus yang mengikuti dia. Itu makanya dia sepulusia jadi do akaparisima ma sama nasida di dahamuro na somarniula na binahenmuna ay lihat portibiot do paihut-ihut ipana artinya semua jalan yang dilakukan oleh Parise sampai dengan Yesus ke Yerusalem tidak berhasil, membuat orang banyak membenci dia. Itu makanya disadatiki berhasil do halak Parise ya mengarahkan akajolma membenturkan Yesus kepada Pontius Pilatus, kepada penguasa Romawi pada saat itu ya, agar Yesus disalibkan dengan kesaksian yang sangat-sangat bohong ya, yang memberatkan Yesus. Alai tidak ada sedikit pun pembelaan yang Yesus telah katakan karena memang nunga songoni dalan ni debata nama bahen Yesus ikomate laho makokop dosa paaka na binaheta di bagasan tikion. Nah hawang inang na diholongan di bagasan Tuhan Yesus. Unang masongon halak na toropi hita. Na hola na madok Hosiana pinasupasu manaro marhite-hite Tuhani Raja ni Israel. Alai ditiki di pananaw ni Jesus, ditiki di huti ibana silang na borati, silang na doki, lasude majolma na manomonobu ibana di Jerusalem, laho mangerehi ibana. Jangan begitu. Ya. Mereka hanya melihat Yesus itu dari sebuah sosok yang mampu melakukan mukjizat, tapi tidak lebih dalam mereka melihat Yesus itu adalah Allah Putra yang membawa kita di dalam penebusan, keselamatan, kehidupan yang kekal selama-lamanya. Ido natakon. Ido makana di bagasan situasi na di bagasan tikion hamang inang. Iko marlasiroh ada kita. Kita harus gembira. Kita harus senang. Ya. Au yakin doau na tolu minggu kita di bagas jabube lam tabbado sahita. Yakin doau. Alaniaha aung madebau na stress. Ate. Ang madebau na stress. Stress alaniaha na biasa na lawi mana merdalani sonari yabat dang boy keluar. Nangino. Na biasa na boy ibana karejo
sonare dang be. Bahkan na oposi gudang nuaing akka karyawan na dipecat, na di PKK, alarang terbayar ni perusahaan be. Dirumahkan. Aka bertiga-tiga pe nuaing na mulai be na sida dang adong dabok na be pangumuan ala diorai bertiga-tiga. Itu na masalah. Stres. Ya. Jadi mau lo stres sih ba, go masahit. Asam lambung manaikon, haci mauluon, yang itu, tungi tabba berat badan, holan mangan ma ulau taise ma holan mangan ulau tahamu kainang, amang ibaks nabe, basong kami dohonon na biasana 5 kilo boras 2 minggu on, sa minggu pe tak cukup. Apalagi dak dana orang bali sampai tu pitu bali pak lapar, mak lapar indah, iro biasa ni jauh, iro stres, wajar ni. Napa duahon, mamerenjol mapehitan noain, curiga, ini persoalan. Waduh, jalan horas ini meneng majalah ada, tinah doh corona ini roha. Iro mamerenjol unang pala jonoki, ya corona. Sampai dong do binereng di berita na di WhatsApp manang di Facebook. Rodo pe inatana sa belaja, iko disiram, iko dihawa, iko dison, jauh jalan lain. Nah, itu na masa lain. Alani na masa odwe, alai posro hadi hamu kamanginang. Marlasiro hado akan porsia. Manang pe na masa. Buano bayo marlasiro hadi bagasan akan masa di bagasan tikyon. Ido nagawi kucina akan marhaposan tu debata, namar pakusantian tu debata, akan pasol hoto diri tu debata, akan porsia tu debata, akan pajono kodiri tu Tuhani. Sonang do muluna. Itu makanya bukan dia tambah dokon. Sonang do di pasonang totong rohakon. Mana ngambil masa? Mana ahape nama sadingolumon Tuhan menjaga ho. Imedehon. Mola nunga dia dehon kamu di jaho habu hatan di debata. Lasroh. Alemar panukum aja. 3 hali do di bagasa sadari jahamu madat di bata manang ugurang do hemponon di jamai hamu di ida hamu akan masa lam stres mahamu lam dabba ma sahid alai au madok marhidi hata itu hata. Mari tinggalkan, kurangi waktu untuk ini, tetapi baca firman Tuhan. Marede hita jauh gora ya nakom, ayo nyanyi amang, ayo nyari anakku. Jauh amata, jauh inata, martangiang, rap. Ayo, malam minggu pe secara live stream di bagasan tikyon. Unang holan madok amen, aledang diulahon, aledang ditotong saat tuna habis. Holan dibereng video, larung live stream, amen indah. Dungi ibiani mana mesti jahat mana mesti akan asing. Ijahai mana taring untuk corona, ijahai mana taring akan mate, ijahai mana taring untuk akan positif. Lam stres ma. Itu orang yang tidak bisa mengandalkan Tuhan atau yang tidak bisa mengendalikan situasi di dalam hidupnya. Ya. Alai sayunang maka nasisongoni hita awang ina amin. Sayunang maka na mangulahon akasisoni. Nah nuaing betah idama rodo rajate rodo tuhatai. Tuhan itu akan datang, percayalah. Tidak berapa lama lagi wabah ini akan selesai dalam nama Yesus. Tilik. Ikon ido na boy dohonota. Nota pamabiyar. Ya. Ikon ido nagabe siya porsiauta. Ya. Jangan takut. Tetapi bijaksanalah. Nah itu marbisuk ma mangida na masaw. Molo didok dijabu ma. Unang madala niya itong tumol. Ya, molotung pe masih lam wakaina ngamang tumol. Idahamu gambar muna na hea tumol. Ya, bajak kamu. Mekel hamu. Dang dohonan di jalan manaritik kamu nung di sidang. Molo mekel hamu daw. Menghibur diri doi. Ya, alai ubal gamanian
cara kita menghibur diri adalah kita semakin dekat kepada Tuhan. Kita berdoa, kita bernyanyi, kita membaca firman Tuhan, dan kita semakin bijak melihat apa yang terjadi. Semoga Tuhan memberkati, semoga Tuhan memelihara hidup kita, semoga Tuhan menguatkan kita, semoga Tuhan memulihkan kita, semoga Tuhan memberikan pengetahuan kepada para tim medis, pemerintah, dan juga para penguasa untuk menemukan obat dalam menghadapi wabah COVID-19. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mari kita